يا دتشي سر شواهد السائرين إلى الله ملكتوان ور خرار بيدمن خرت أركني رجاسنين أمنساني تنجبي فتن رجالة تكامل كتا ور خرار بيدمو جيتو مدارج السالكين لابن القيم وافر الراجع توكو خضرا التفكر في الدنيا وزوالها وفي النار ودركاتها وفي الجنة ودرجاتها وفي الأسماء والصفات وافر كيس تفكر دنيا تبمتو تو تاكا جهنم صدركان إسي أوه خصدف فادا جنة صدركان إسي وليول تو خافرفا مقا ربيتي في صفة ربي خنا الرعمال بيتا وانتوتا هنگا خنا قبا قباتوتو امنته گزي ديمتو خرا خيبريچا تکاسي گرگارا هم نسيتها لا نمتو کو بيتاني راتاني قديم امنتي ساكا تولتو ملكتا خران سيگرتي ساكا خران راميني تلو کسي بران ماري کسي بران ماري کسي بران جنين نما خرا کا چلچن خنافي خنا قبدتين دفه سينجا امنا خرا آخرا يا ويانا ربي نافد ربي نافد اسنتين ديريسو دقيقة واتكما هاسو خنا خيسا فايدة ونجرو افران كنا يرو تنقمنو سدي ترى اسبو دو ربي جي نغاني تنوادي بسو خانيني رادوبتو ديمو التفكر في الدنيا دنيا خيسا لالو وانجور راي خنا والا مرافا يدمتا جروت خيسا تحفور فدتو چنكي محرس بافتتن تنر رافور فدتو تاك جرو مافو سيبر باچسا كان رگيفتم بانا خلم مفادا النشاط في العبادة عبادة خيستي هم نقباتو نشاط قباتو خنا لمان سفيداين قرآن خيستي ربين بكيد دبته خيسافو بكافر كتابته حافظ الحكمي إسا كتبه سنر خنين أركه أفران كناني مودي ما قرآن خيسا بكافوري خن آل عمران زين للناس نما بريفة ميديفة جيت إسا خنتي آنسي آية غزي غفت قل أنبئكم جيجن دنيا تنهمت أميسي بودر وان خنا چالو سيمو جيت آخرا هميجن إدا جت آية لما وني ولي آنسي وني دنيان تن أمتو تو هميف آخرا نيامو ديما جتو آية لما ولي آنساني نكنيتن خخنا فكاتم مس يونس كيسا إنما مثل الحياة الدنيا جيد مرت والله يدعو إلى دار السلام جيد جرو دنيا دا فكين يسي دبتيتي إيغا دبتي بودا بربين خربية نغياتي سياما جي واني دنيا إسنيمف تنانين دقمين آدا تروياتين إسنيما إدا سنين نيامو في ركنا دنيا واني نتيمتف وان الرفيادا وان الرويانا قبناهمو دا يا ربي خي نمجو ربي سياغو آياني خنفقاتم مس سورة الكاف فكينيا أكسمت دبتيت المال والبنون جيه والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا كالميا آخرا دا أكسد دبت خنهن دا فسروا خنين في دبيخي ترتن جيتي أكسدتي نيما يسنر ربي هاترسيس ربي نيما يسنر هاترسيس أكسدتي أكسو مماز خافرفا برقيتين جرا أسرتي واسيه موديما قلبي دانا كنرقى فتن خافرفا خنرتي سورة الحديد ربي نكجي اعلموا بيخاجي أنما الحياة الدنيا برجرون دنيا دا لعبوا ولهون تبقوا ما في تبقى جولتي في تبقى نمبودات تبقى فايدة قبو في تبقى فايدة قبنيتو تبقى تبقوا ما تبقى غري فايدة دافتبتن لا غراغر من دبي تبني تبوما
tapha garii wayii faarraafinna janii taphatan. Taphni kun ammoo numa taphaaf taphatan waa takka keessa hin jiru. Taphni ijoolleedha akkan. Waliigalatti isiin taphumaa je. Lahuun walacibuun. إنما اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة ميدق بريدين وتفاخر تعدنا رجي في الأموال والأولاد قبينيا في إلمان كيست أنا انقنان قبا أنا انقسين قبا ولد تعدنا إني فكيني ساتروا في الأبمون كمثل غيث أكروباتي أعجب الكفار قبروتا قمت شيسي خاجان سيس نباته ميريسا كفارة خان اللي جان كفارة تو أتبعي تسر هي سن اللي جامه أكا ميرا لفر ميرو روبان خوالين مغته لم ميري لفر ميرو غن جنة جتة قبط خم بودا فتراه مصفر ثم يهيج إيغن عني غوغا فتراه مصفرا حالا دالچو ما تين غرتا ثم يكون هطاما ايغنا دكا وادتا آيات خان كيسه تزرو الرياح خقلين سي سبب بفتو جي ها ولك ابدي ما هاسو خنرا اكا ميرا ولا فرادفوت ميري عادت وني لفرادفو كون هنترو طبيعي ستي هوغو دور لفاخو تكو في السفو دلال بريدنا واسيغر سيسا ها فكينيا في جما تا جي اولبي نغريت هي ولا فرا ميرو خا الدنيا دي دوخنا نغرتوت بشينغا خخرا هغاي اولبي مخنا نغرتوت بودخي سمالفتا غوغوغوفتا ميرا بيرا جرا بكت بودغي زي غوغوغي قلنسا جلبوا بونا اراجني مقايسا کوئی ربی نہ کرے چورا مال نو ہمو فدے سیاس جروف دبین گلتی ربی نو آگل اے اسمیر تنیمی ہاں اکسی فوتت اما بونا تحسفتے مالا سر را فدے قفا سیاف میری گافا درا میرسون سی دردرا انتلا دبراتی جین بو سی دردراتی نرگے اسے گافنی دوبا گوگوگے Ukken jala buuteo si dulloomega amma suma dulloomega na as dhaabbadhu si dur dardaraa sayyaadadhu eessa kutte dubbiin tana buute waa abbaan biroo dardaroomee amna tana fixee as gahuu si tahuu yoo si hakachiisan malee anan jette eegaa waan tana hara isin kutte nagarree barganuma rabbi sitti haafidu malee मैं आमीन जागा सिर्फ बोले इस बाल तातर मैं कोई गना माल सिर्फ फिदा फित्ते तस गए इसे क्या मसला था वह जाए और अभी को कब यार बोले यखलुक वाह जाऊँ बेखिगा अम्मा दुब्बिन तो वाता कहे संजीर तो गुए तंबर कुरान दुगोम से तनी बेखिवान दुगाइम तनी बेकर दुगुमहिमो का नाफरत उम्री सिनाडेरिस दुगुमहिमो का नाफरत उम्री सिनाडेरिस अक्कस को दिला ترى درا أما كم ناقوتا سيتلال الفتين قلبي تيتي نبري جرات هوغا ميري كاسد دفوسن جرون قوتوت مالاينيني ساكاسو واسد دفو دردرون ما قفرتي نفين جرون قوتومت مانا بريدا غافا درا جارتو أكاسو واسد دفو عمرين جرون غزي بايلما سيسين تو أكوما ميري ترى درا شا جي كاسي كوسن أكاسو بايلما سيسين akkuma baay'ilama siiseen kanaani akkuma dardarummaan qoricha sii qotte kanatti ganaa deebi'ee manguddummaan dubara dhufti akkuma manguddummaa kana tudhumaa beekadhu haamama laal gannaa fi bona jechuudha si taphatuudhaa jaama walii galatti si baay'ilamuun isii ajaa'iba goota tatanarra wayyaatii hafeenuma eettaati amata rabbii baraatii isin kijibne beekadhu قرآن ربي كسي قلون بربادا بر ربي مفكيني ما يساسي قرآن بروخي ستكي وما يعقلها إلا العالمون فكيني ما يسا ربي دبتو غنا ورا سموك أبو ملين بيخوجي دبين نيتي دبي خيسا بافتيتي ملي أكبرو خطون تات ما يسا جرابر أكني چور رامالي نان تمنا ملي استبيرو رابافت
tokko fanaa janiin. Akkuma dhufteen baay'ilaman guuttu edaana xawatuun siituun xabi'uma isiitii ati yoo keeti si qofa seeteet na bira jiraadha if qofa seeteet dhiiroo rabbuma kana maaliin irraa balleessechaa turte ati rabbi nu haaraaramu hinjiin ganaa akkas rabbi nu haaraaramu anilleen dubbuma akka ati yaadettuuf hinjee malee afaan baalagummaa kana fedheetiimi rabbi nu haaraaramu akkana laal guyyaa rabbi bara kaaniis haara'uma nooftu ati beeki gaanamma jiruu teetiin lolutti hin jiru haa quraannummaan kun sii galu ati eega rabbiin si uume haara'uma oofu jirta wayita akkaas irraa dulloomtee jiruunu akkanaa bara ammoo isin bakka taa'utti hin jirtu si jijjiiru jirti hamileen ta'e laal bakka tanatti yaadi hamileen ta'e gaafa daa'ima annama guddaadhaa hamilee beeku guddadheetiin jiraadha gaafa guddate anjoolleedhaa ganaan jiraadhaaf jaa gaafa lachuun kijibuu beeku kaayoo isaas sitti hime malee gaafa daa'ima mucaan xiqqaan na wajji deemu maal jaa haay an guddadhee bara haay maaliif hamilee gaayoo rabbiin jenniin guddadhee jechuu isaati bara maal balleesse rabbi haa guddisu wahuma dhugaati meemi haaya akkana goota gaafa nama guddaa ta'ee nama guddaa ta'uun namni beeke maal jaa ammoo boo maal farriifta ganaan jiraadha inshaallahu ta'aalaa je rabbi umrii isin haa dheeressu amma namni kun nama taphatutti hin jiru tapha kubbattis hin jiru hayyee yoo rabbi jee jiruu hin jiru maa haa jiraannuu jeetuma kan maal balleesse rabbi isin haa jiraachisu tole boo saduubaati gaafa xiqqaadhaatis liqii fudhatu jirta gaafa geeysees ammaas liqii ta'eef duubaaf fudhatu jirta namnummaan amma gee jiraadhee juu eenyu kabiroo rabbi haa uumuga akkana jee beeke an amma beeke isin arrabsuuf hin goone dubbii tana amata sadi dura himuu kiyyaniin beeka lallal addunyaa maa madaa kal ahlaam wamaa sayaatii kal amaanii والوقت ضائع بينهما جرون تدبرت منام فقاتي جا نامي خبيرو غافدو سنجت هي تغنا ازدمت يا ربي جي ان شاء الله نوناغوقا جت جيبا فولدرك جو يا ربي جيت متيرا دواجي تدبرتو خطوم لي راكو بنقمنو اما وما بيروتي تنم ازدمت نوتي ازي اما ifsobuu fi mee jiru takkanaatii je aboo rabbii kanaan dhugahimte qalbii jettu rabbi si haa kennu kitaabni harkee dhufe sun kije wallaahi hin siin je minhaajul qaasidiin limni qudaama kitaabni sun ajaa'iba rabbiiti je duniyaa tana rabbiin quraana buuseetu odoo dubbatuu baate nutuu garree je tan akkattuu garree boo dhuga himee nutuu ragaadhaa je bar hee gaafa ayatachi as qareefaa maal gaafataa je tanaanuu harkeetiin jira waan isin itti jiru rabbi qalbiin waa kennu rabbi qalbiin waa kennu haya jiruun duniyaa dhabama isee keessa kanaa je taakka asnaa kay duuba rabbii keenya jiruun takkanaati dhumne haya baramma caccabaadhaa je duruu qabriidhaan nu ga'e beek akka gamma amaanaa ayataaf maymaa isaa bara hee duruu qabrin nu ga'e haamamee beekadhu midhaan bilchaate eega kana taate duuba du'a booda yennaa wa fil aakhirati adaabun shadiidu wa maghfiratun min allaahi wa ridwaan namni du'e yoo toltuu dalagee jiraate jannata seena dogongore taanaan ibidda seena jannataa jahannam jechuun kun waan jabaadha hubadhu akkasitti amma duruu ganda sadi siime wanni quraana kana fedheef kalaamni rabbi hundinuu kanuma fedhanii hiboo duruu ganda sadi siime duniyaadha bilaashiin dhumtii siinje fakkeenya wajji siime baane keessa eega duutee booda takkaa jannataa takkaa jahannamii siinje jannataa jahannam kun waan laafaa miti hiboo kullamaan sin dhabuu beekadhu wasaari'uu ayatatti aanu daddafa gara waan jannata rabbii isinii argamsiisutti wamawfira waan araarama rabbii isinii argamsiisu daddafaa jechuudha haya ni daddafnaa yaa rabbi na wajji jirtanii boo ni jirtanii akkana siqaa jiru asirratti deemsisee waa'ee
duniyaan akkana jannata takka jahannamii duuba jira saniifuu waan araarama rabbii keeysanii isinii harkamsiisu waan jannata isinii harkamsiisutti carraaqa kana laffaa je haya ni laffaana kana keessa oduu ati ni laffaa jettu yoo akhii namaa je bar quraana walii aanee beekan yoo akhii namaa jiruun duniyaa kati shaakaltu taatee je ayata sanii aanu beekan siime biyya sadiin siime duniyaa jannataa jahannami kana sadeen sadarkaa isaati wajji eega dhageesse yoo akhii namaa eegaan akhira siyaame du'a booda waan jiru kanatti eegaan siyaame si amna tanarra jiru yoo jiruun duniyaa tun akhii namaa kasi shaakaltu taate lubbuu teetitti himii je waan rabbi sii qaddare malee kan arkanne yaa rabbii yaa boo walaa yunabbi'uka mislu khabiir yoo himuu beeku akka rabbitti himuu beeku hin jiru beekan aboo naafii siif himame ammoo waan takkaan siin jaa anillee rabbi nagee naa godhu guyyaa tokko guyyaa sii itillee irra gacciisee tana booda waa fayyuu nu banne aniin kunii jee siif shakke guyyaa san keessa waan irra himan kana sii yaadatu ifarkuun oltu ati kaniin ani isinii kana hundaniin eegamma ammoo ammaa isiniin harka bar gartaa tura keeysallee qalbii teeysan taas jirtuun fedha na dhageeysanii boo qalbii teeysan taas jirtuun fedha tokko tokkoon du'uu teenya rabbi rahmata nuu haa godhu tokko tokkoon du'uu teenya rabbi rahmata nuu haa godhu laalamma awwaan na dhibe tagama kiyyaa siimu akka mataa kiyya waan na dhibe siimu eega waa hunda dabaasee booda rabbiin kiyye waan rabbii kanaaf niin owwaadha siiju akhii namaa yoo jiruun duniyaa faan kas shaakaltu taatee waan rabbi sii qaddare malee kan arkanne lubbuu teetitti himii mee maaltu si hafe tana booda ati oo maali mattaaya eega hunda irra deemee si lakkooysise boo jiruun duniyaa jiru kanaatii eega siin jee amma ibnul qayyim rahimahullahu وكذلك ابن رجب الحنبلي رحمة الله على الأول والآخرة كجان واني دبيت أنا قوت سيقلت واسديا توقو خيسا النظر إلى فناء الدنيا وإلى بقاء الآخرة وأن تعلم أن نصيبك لا يفوتك لا جرون دنيا دمتو دا أركو نوججي كان برها ربي سناغو جرون دنيا دمتو دا تاك آخران هفتو دا لما أنا كان بيخو داف وربي ناقو دين دبو حاسوا خانا قوتو را وهم سدين كان انقل عمي ربي سنعمل كيس ربي سنعمل كيس إران سيدي بيا جيچات ديمتا جرون دنيا دمتو دا هي كاسا سيمو قلبي تيتين إدو تيدك قلبي تيتين إدو تيدكي هرياتيتي قدتو تاسي بودا داغا غديتي في داغا ولينو لما في سديت الرولولني أبا أمناتي فدتو تا سمالي نمني دو برا بارسا متي بيان الواقع وانجروني مجرى هيا بو جارتين تيغنى ايرمتي ilmaan kee namaan mataa keessaa gadhee ergatu ta'a. Addunyaati akka fidde taquba meeqa fuulan nama ooftee likkii namatti himtee ati wali qabde tana namaa qooddatu ta'a. Sumaa gaamma kam goota gaamma ati faxinni iddoo tee xarafa dhaabbattee na laali boo na yaadadha. Na laalaaf keessatti iddoo tee xarafa dhaabbatteeti. Yoo rabbi jee namaas si qooddataa ji mana kee hulaa dura dhaabbadhu laala faxina rabbi si haa godhu yaa rabbi faxina si haa godhu wallaahi hanganumaan si hima jeetiin dhufe abadan narraa fuudhu mana kee xarafa dhaabbadhu qayee tana dhiiraa itti dhiira ta'uu ta'aa jiin fittiin addunyaa ati akkasii fi akkasii fiddisan Rabbi khee dhabdee nama dhabdee jiruutti dhabdee kaagaratti dhabdee fiddesan qooddata qofa namni fittiin. Duniyaan dhumtuudhaan hiikkaan isii ati akkat itti dhukkooytee namni biroo itti abbaa ta'uu tana hiikkaan isii. Sii galte gaamma?
arraboo da jettaan gamma beek jiruu arrabsuun deemani miizaanuma bakkuma isii keeysuun sitti mujjiraan wahuma nama kana bootuma narraa qabsiisin sitti mujjira akkam jettaan wallaahi arraboo da rabbi wal nan dhorkitu diin rabbiiti wal nan dhorkitu jettaan ati jiruun akkanaa jiruun qoonni kanaa duuba jiru aboo jiruun qoonni kanaa duuba jiru dhageeysaa jiruun qoonni kanaa duuba jiru ahaa arraboo da rabbi wal nan dhorkitu rabbi faamin waaqa duniyaan dhumtuudha maanaan siisii galteemi akhiraan haftuudha bilaash si dhidhiitachiisee itilleerra si gangalchee biyya keessaa sin fuune si boochisee nama si jaalatu boochisee taphaasa dirqiin si fuudhu jira taphni ati taphattu maali hiboo dirqiidhaan si fuudhu jira kanuma waa takka sittiin dalayne si laqaaqee si fuudhe akka namaan jenneef keessatti kanuma waa takka sittiin dalayne namni sun naafii sinii bar rabbi nageen waa kun اللهم تب علينا اللهم تب علينا يا ربي خي تب علينا يا ربي تب علينا خنوما واتك ستين دلينا اتلي رسي جنجلچه نما دوينا غريسن خنوما واتك ستين دلينا هاي فردي سنسرت دلگه نما جرو فچاسه جرو فرمه نمني ممانين گگيسه اني ممانين فگگيسه خنا قوي خواتك ستين دلينا ديكن سيفودو خنا هنگرتوت تباخن سري ايغا كنا تاتي والا ماني ميغرتي خصدفا انا كنا بيخونجي افينجي اف كيف جاء اسنيف دوادا ويلك والله ربي رقاست يا توصيف دوادا ويلك والله انما اواتك وان كان الدسيبا سندن دو ربي الدسيهابا ان غيا دواتيتين بيخو والله امانه ربي خيتي سينغي غيا غيان سنسد في رقاست يا تو والله ربي خيتين أمانة ربي خيتي لبو تيتي أكا رحمة قوت والله سيقافر والله لبو تيتي أكا رحمة قوت قدرة ربي تين سيقافر لبو تيتي جي لبو تيتي رحمة قوت لال تب ننجر والله كان أمه مخانة تني منسلا أنيس نمان نما في ملي بيكت أنيس هركاي في قبو في ملي كتني من أما جرجر بروتي في ياد برو جرجر ولا بقى جرجرته غنمان دفته جرجر هركابه انتان ستي مجرمو جرجر توان هركامبان ستي مجرا ويلك والله خام مخينان غرغلي في خام مارين غرغلي جنازه خوتا قف دغوتيس امر عرب كتيسو اما اسين كاين اودو خايو تين تولفن اينو تبتا اينو سرادوا اينو لكي غنتي سري خاصة فاتر هنجرا مال قوتا أنا كنا بيخونجي إفنجي أكدو بين اتيادم تخنا يادون كيا والرب ناقو دين الأوركوج سدين سيملا دنيان أمتودا آخران أبدي أمو أنا كنا بيخون والرب ناقو دين الأوركتو ابن القيم في ابن رجب الحنبلي جامع العلوم والحكم فوائد ابن القيم واسدين كنا دبيت دنا ما باسا واسدين كنا لكاو دن ديسني ما واسدين لكاو دن ديسني قرآن سني ركبت توري قرآن ركوبا قبدن قرآن رتي گند سدي دبته راي نسي اسدب ركا قبتنجي جرون دنيا فكيني كنه يخ قرآن را عذاب شديد في ومغفرة ميك والانسديم يقول وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور جرون دنيا ميشا دقو ملي وانتاني سيغا فدردرا سي الرد اللومي تندقو دقا تاك مغفرة من الله في عذاب شديد وانجبا سيغتا أنا قد دبيت دوافتون كي يوار ربي الناقو دينان دوركتو أكي ما أصاب من مصيبة آية تتيانو بر ناجا في بكر ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها
إن ذلك على الله يسير لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم والله لا يحب كل مختال فخور وهند قدر الدور سنة والنسين التمنف أبو تنا إيساين أركض تنا يومين دك أويتني أكيادان جرو خيسات كاغر فين دور كنيفي تنا درك قدر فيني ترى جاي قود خين أبدو تناف سينجنني أكاتي فين در الريفي بونا رجيسني يسنو ما بانا برنافي سين بانا ربي كونغاري أكاي سنين دو كوي نيفي واني قدر يسني تيمف والربي ناقدر هندبو بيخون كيا آخرا في دنيا خيسة تفكرون كيا والربي ناقود هندبو جنة واني والربي سيقود هندبدو خنا ستيم نيف أكاتي جروت أنا خيستي وان سدبر فقيات دوي نفي غنا ديبي سنتاتها قدر أمرت ربيتي إنجفتو دنديسا أكانت وان تيفي طلبو وان النسي قدرين فدون دنديس وان النسي قدريس سر قدريس هم بسون دنديس واني بيفدين كان إذنتي منه آخرا إذني همنه خرا آخرا خود تاجنف آخرا سيامون كينيا تناستيمون كينيا والربين سي قدر سندوركو تناجت جرو تنخيست جرو الدنيا تيت ربين دبني تيساب جي چا ربين واغو ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر إسن شاخلت جرا جرو دنيا تنه دميفتون الماني قبينيا وهم تنر وياتي ولا فهم يتاتي كيزيون هدميفنا نسن شاخل قرآن كانوا نما بيتنيمي الحاكم ويچو نما بيتنيمي إسن شاخلت الحاكم إسن شاخلت جرا التكاثر هدميفنا حتى زرتم المقابر زياراني بيتني مي أفان كنيت هنگا قبروت زيارتني جيت هنگا قبري دايتوتي وهما ندم مي فدا ملي ديد متيات أمو ماماتو ديركي دا ولي آسو جرابي خياني سنة مافين بيخا أمو ماماتو ديركي ولي آسو جرا ديركي ولا يسو جرابي كد أنيلي نسنكتاتو فليتي متي نمنو خونغنمان دفعلي قبومان قبا تتنر رجب دوتي دفع جيتو ممالي اگر تني الهاكم التكاثر هدمي فنان سن شاخل جرا حتى زرتم المقابر هنگا قبروت زيارتنت هنگا دوتي سنت دفتت دي سنين باتو كلا لكي دبي كسي حالا سنديسا جيبا لو تعلمون والله سلا بيتني جي سوف تعلمون غنا بيخو تيسن هقو ملك الموت الفجي هقاه ملايكان دوا هلرا تتعرّت أماتي الدنيا داف مجرش جرتا آخرا أما جمرتا وقا سنجي سنجي أي سلان أكاكوبا كبادي يا عبادة ربي جتي يا بو وان نما ظلمتي سياسة نما بافتي هذا بيه جلا خنما فوتسا ودو خيسا نما دندو خيتي سف بيتا نمو وان افبيخو هاتو بوتو أبو ربي نوهارا رب يا ربي نوهارا رب كلا لو تعلمون سلا أدو بيتني لما أشغلكم وايسن شاخلوا وجه والله لكسسن قدي علم اليقين أين اليقين حق اليقين سدي هنگا كسيت دبين أكجي يكفي في التزهد آية تكتشخنا قاجي أفرأيت إن متعناهم سنين من أوديش يو أمتو تهدو إسان جراچفنه إيغا ناواني إساني بايلما ميساني دفه دوتي إيغا نايو دفته ميوان دبريخانا إردي بيتي على لندويتو مال إيسان أفت ميك أناني برد إنگداتي في خفل برد إنگدا إرنا ديبي إيسا فتا تغنا أتي أركتو تيسو لنا كما تناسقو تيسي يجي أبو واني رجالو قبطون فيتني أبلو دويدا هموتاني أچي درتين توبتني صلي صلاة مودع صلاة نما دعاء تاو صلاتي أكثت توبدا
akkasi qalbii yaadadha akkasi duniyaa yaada akkasi jiruu yaada takka afaan kaayadhaa mana keeysan ta'a maallaqa keeysanii fi akkaawwantii teeysan yaadadha daagaa madaba keeysan yaadadha takka afaan kaayadhaa malakul mawtii guyyaa tokko dhufuu ta'a yaa rabbi gaafas naa araaramee rabbi qalbiin waa kenna hanganuma akka yaadattaniin barbaadee rabbi nuu haa godhu yaa rabbi yaa Allah yaa rabbi yaa Allah wanti hangi kun isinii galee dubbii tana qabattanii hoggaa galte gorsa irra raawwahu manganaan naa galeeji duniyaan dhumtuudhaa taaka akhiraan haftuudhaa lama an akkana beekuun kiyya qooda kiyyarraa humaan hirrisuu sadii akkana taatu maalii jeetiin rabbi dhabaame maalii jeetiin ibaadaa rabbii dhabaame maalii jeetiin nama zallamaame maalii jeetiin tawbatuu dhabaame astaghfirullah ahdinaa fi rabbi iddutti rabbi nu haaju haya saffii tolfadhaa rabbi nu haaju rabbi nu haaju waa sadeen kana ni irraanfattanii aboo ni irraanfattanii haya saffii tolfadhaa ni galfattan jeeti